Kajing pule na ka gospel bakoy katkum uyo anis. Lajan day kapor jong kapaska kiju. Kumta ujisu ulalej sa Jerusalem. Ha ka tempel ulalap ikibriw kibayadi masih belang bat paro. Bat yakibaya pen pisa tengkah. Baki yasyong hala kimit. Ulas na syabuk dagi telai. Bat ulabe yaki baro na ka tempel bat belang bat masih. Ula penkela kompong yaki mit jong ginong yapin. Bat ula te pasyait yaki pisa tengka jongki. Yaki bade paro ula kenhit. Rak bak yaki nang ni. Wat penlong jakayaw yaka yingukpa jonga. Kisenran jong u kilakan mau yaka bau loong haka jinto. Kajing i chirhem jonga yaka ying jong me kan bamdu yanga. Kirang ba aju kila patit keliang da kajing keli. Mela ban ai kanu kadak ban pen i ba medan yaka bor ban le yaka ne. Ujisu ula jubak. Ha pen prai kane ka yeng ublay. Lai sngi ngan penyeng biang yaka. Men penyeng biang yaka lai sngi. Kila keliyo u. Kala simpor sao ko henrus nem mantay kane ka tempel. Henreu jisu ula kren syapang ka tempel jong kamet lajong. Kumta abaw lumipat nagipayap. Kisenran jong u kilakan mau ya kani kabaw loong. Te kilangay ya kajing to bat ya kaba ujisu ulaong. Ka gospel jong try. Kajing Doria bajing Busan. Ujisu pengkoi ya ka tempel. Macande ke pokok jong ka paska gitu. Kumta ujisu ulalay sa Jerusalem. Naga tempel ulalap ya kibriu kibayadi masih belang bat paro. Bat ya kibaya ping pisa tengka bagi yasyong hala kimi. Mulai cina sebuk daki telai. Bagat ulabe iki baro naga tempel. Bat belang bat masih. So he made a whip from cords and drove all the animals out of the temple, both the sheep and the cattle. Ulapan kela kompong ini jong kinong yapai. He overturned the tables of the money changers. Baula te pasai ya bisa tengka jongking. Ya kebadi toro ulakan hin.
tak pak yakinang ni. Batalong sa kayo yakayin pa nga. Kisanran jung kilakan mau ikabalaong haga jento. Kajing ye cirhan jonga yakayin jombe kawan bambu yang kirang baju kila patik keliang daga jingkeli. Melak banai kanu katak pan iban medon ya kabur ban le kane. Ujisu la jubab. Hapan perai kene kayin ublay lais ngan pendiang biang ya ka. Men pendiang biang ya ka lais. Kila keliu. Kalau sempor sau pau nem bantai ya kane ka temple. Reu jisu ula keren capang ka temple jaga met lejong. Kumta haba ulami pat na kebaya kesamran jung kilakan mau ya kane haba ulong They believed the de scripture. kilanget ya kajento pada ka bau jisu long. Kacing ya ro ya me ko kris